Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ittihadul Munazamatul Islamiyya, Ittihadul Munazamatul Islamiyya fi Arkanor mutalaba óilde, Umumul Muttahidate Bangla koumottú ar tamam tor super power, super takot asé tarattú, ar super takotor zendilla super adalot ókkol asé tarattú mutalaba gorí de ki, 1 koror Rohingya ne 10 miliyon Rohingya ye mutalaba gorí de. Añáráre 1942 lóti zulumor thakki ma fici fici ar 1942 ma 5.5 lak manúic hári félaiye. Yar lóti aijjó foijjonto añárar mosola hon ki hol no gore. Etolla bóle añárar Rohingya mosola hol gora zok. Ar Rohingya añárar zendilla asé, mulke Bormar mazé, ar Wazir Azam uniye hoiyé de ki, 1950 mazé 5 Marcot Mondu town mazé aiyére, ze Mondu town ziyán niki 1905 mazé Britise township kerar dil, Britisor dor hukúmot, híyanor mazé aiyére, uniye Wazir Azam accíl de, kerar goijjé de ki, Rohingya koum eta Arkan state or mazé, Rohingya state or mazé 90 fisod lóti asé. Te Rohingya koum eçé 90 fisod lóti asé. Te Rohingya state or mazé, ar Rohingya state or map or tolotte diya zar. Te itara, aham, honikiye te duwaiya hotá no de ki, añára zetukkun zulum gorer, etolla añára fozur apil gorí de Bangla koumottú, Bangla koume adalottú, zendilla dusra koumore hókuk diye, Bormaiye, Myanmare, añárare tamam duniyar hókuk diye, mahrum raikké. Fole haza añára Myanmar or 147 koum asé, kintu añára uggwá Rohingya koum, uggwá mustakil alida Rohingya baci. Hétolla añárare, añárar hókuk diya no za. Hétolla bóli añárattú mutalaba gorí de Bangla koumottú, ICC court-ottú. Iín añárare, añárar dec, añárare alok gorí diya zouk. Añárar decán añárare alok gorí diya zouk. Hétolla añára mutalaba gorír, alida Rohingya riyasot kiyam gora zouk, ar 1948 todom gora lóti cíyattu. Toi añárare zulum gorí aiyér de, ya 2025 lóti zulumor thakki ma fici fici aiyér añárare, yíanar nozir, yíanor mesal honó duniyar mazé fa no za. Hétolla Myanmar hókumotor zettó lóti hókumot kaim óiye, jomhuriya nam diyére honódin jomhuriyot kaim no gore. Ar zettó lóti kaim óiye, hétto lóti Rohingya koumore BTF banai, fasala banai, bade nigason banai, zulum gora roi giyé goi. Ar Mog terrorist, Mog bagi terrorist, ar Rekan bagi terrorist, ar Arkan bagi terrorist, ar NUG hókumot Hawaii, ar Min Aung Hlaing or hókumot, ar Rekan bagi, ar Min Aung Hlaing or bekanuni hókumot tuáñra chutkara diya zouk. Añárare Rohingya koumore muluk bodol gora roiye, tara zulum gora roiye, nosol kuci gora roiye, hétolla 2012-ttu lóti 2025 foijjonto 5.5 lak manúic mari félaiye. Hétolla bóli añára hár górottu 5 lak, 10 lak, 20 lak tiañ zobordosti lor, zate tiañ nai bóli di no farer, tare guli mari der. Hétolla zobordosti añárattú tiañ usul gorer, usul gorí baade yó añárar gór fura di féler, añárar zaga zomin goru boicca hári loi féler. Hétolla bóli zulumor hód nai. Aró mozid hotá óilde yián ki, Rohingya nojuwanore dóri dóri nizar goi, militari faile dóri nizar, mari féler, ar Mog bagi faile dóri nizar, mari féler. Militari 50 nile Mog bagi 100 nizar goi, e mari féler. Ke lorai gorí ar bana gorí nizai, tarare mari féler. Honódin aij foijjonto añárare, añárar Rohingya koumore foujor mazé, fulisor mazé no lo, borti no gore. Iín wakiyat runuma ódde mendila goríyare, añárare honódin foujor mazé borti no gore. Tarik cáhed. Ar kabile zikir hotá de ki, 2023 lóti, añárar telifón Rohingyar átor mazé zeddúr telifón accíl, network bon gorí diyé, telifón sim kard bon gorí diyé, telifón gorí no farir, ar WhatsApp hotá hoi no farir, ar honó kessú gorí no farir. Hétolla bóli aré, añára beci mojbur ói giyói, Añárar dec añárare alok gorí diya zouk. Noóile añárar deccán tamam Bartaniya, Japan, Rus, Raciya, Cin, Itali, Frans, Jarmanottú ar 150 dec OIC, Islami mamalikottú apil gorá zadde ki añárar dec añára alok gorí diya zouk. Noóile añárare Bangladecor mazé elhak gorí diya zouk. Noóile Pakistanor mazé elhak gorí diya zouk. Yáni Bangladec milai añára húkumot gorí diya zouk. Noóile Pakistanor añára milai diya zouk. Ar iín 1 koror Rohingya, 10 miliyon Rohingya torfóttu añí hotá hoóidde, 1 koror Rohingya, 20 lak Rohingya torfóttu, 1 koror Rohingya, 10 miliyon Rohingya torfóttu añí hotá yián hoóidde. Yián hoóidde bái, amí yián hoóidde. Honíkka to faraitara aile hona, yián hoóidde.